Pamiarsa, ring tanggal 10 Desember, wilangan pasien séda COVID-19 mawali kauningin Bali. Yadiastun sampun kalih rahina, Bali nénten wénten pawewehan pasien séda COVID-19. Gatra beciknyané wilangan pawewehan kasus kantun ring sor yéning saihang sareng arahina sadurungnyané kantos 41 diri. Lianan punika, indik kawéntenan pasien kénak nglangkungin kawéntenan kasus harian. Wénten 24 diri sané keni panglalah COVID-19, pinih akéh rauh saking Dénpasar antuk 11 diri, raris wénten Badung antuk petang diri, Gianyar tigang diri, Klungkung miwah Buléléng suang-suang kalih diri, Karangasem saha Jembrana wantah suang-suang wantah adiri. Asapunika taler pawewehan pasien anyar rauh saking Tabanan miwah Bangli. Wilangan pasien séda maweweh adiri inggih punika saking Karangasem. Salami pandemi ring Bali kauningin pasien séda mungguh ring wilangan langkungan 4.000 diri. Selanturnyané kawéntenan pasien kénak wénten 63 diri, pinih akéh rauh saking Dénpasar antuk 21 diri, Badung 13 diri, Gianyar miwah Tabanan suang-suang kutus diri, Jembrana wénten pitung diri. Pasien kénak taler rauh saking Karangasem antuk petang diri, tur Klungkung wénten kalih diri. Buléléng miwah Bangli nénten nguningayang pawewehan pasien kénak. Wilangan kasus aktif langkungan 500.000 diri. Bali Post nguningayang.